Къаьсттина цӀушара зезагаш совдаккха аьлла, вот района ду, вот города ду аьлла. Так, цундела поручение царна вот 225 тысяч зезаг. ДӀадаханчу шарахь чу ван 45 тысяч цӀушара вай Дала мукъ лахь совдаьккхина. ДӀадаханчу шарахь бархӀ вид яра вай, ну, вид яра. ЦӀушара 15 разновидность ду вай зезаг. Всего в год тӀаккха арадаккха мел кхоьллина? 405 тысяч зезаг. Дала мукъ лахь. А уьш первый этап хӀинца дӀа ма ца юьйцу? Пирамидчарна. Вай Дала мукъ лахь 15 апреля арадоккхур ду. Фонтан шума города запустить, фонтан шу полностью проверить йина, моторш, полностью насос, массарна проверить йина, шу кийча, 1 мая полностью кийча. Хьакхайкхина города и района ду вай паччахьо, Белорус, цуьнан поручение цӀе ван къаьстина. Шу болх бан безаш, садне еш, хаза еш. Вай гӀалахь за 400 тысяч население ю, за 400 тысяч зезаг дӀадуьйш хилча, и кхин хазалур ю. Цхьа лаборатори санна ю хӀара, цхьа вайн хаза делла долу зезаг дац, кхуьу ца кхуьу хьош. Иштта ма ю вай кху чохь. Интересно. Ша дерг цхьа разный-разный дуй, цо пижица муха до, вай цӀахь дакълур ду дац, малхо дагор ду дац, иштта. ХӀокху кӀодар зезага, вай цхьа эцна дац, я семена эцна дац, вай хӀокху чохь мел долу зезага, черенковать деш, цхьана зезагах ши зезага деш. Зударий уьш хӀинца паччахьо ала аьлла, царна зарплата шума хӀора шара тӀетухуш вай беш болх бу. Ша верг реза ву, зударий хилла цхьа водитель ша берш реза бу. Да, реза хуьлу вазан тӀе. Нах а вайн тоьуш бу, белхалой тоьуш бу, болх бичахьана шайга уста вуй, вай паччахьо йина ю. Болх дӀабо беза, дика дуй? Дала мукъ лахь, дӀавоьду.